Doris donya tota Aburi nhereni geso kiri kwa nenganejo kolengana Doris donya ni gabere kagote abuna mangana onsi yoko ni kumurusia bisio mukunyomo governor wa Kaunti ya Kisii Robert Monda ni gase getirege siasa sasa zingere gote abuna mondo ikati kareka wa mukunyomo governor wa Kaunti ya Kisii. Yani atachinza chende tindi kuibuna kwana inga ni impeachment ya Monda toko waste our time gotegerera igintokere political which and boni gabosongo gego tioka abantu bali bamanyite bosongo yarenge ensafi bosongo ge gutioka time yo tobegeta chimaso okubugamba abo yokozuna bakurwana tokoboli goro ya Monda ingabono nimpi yani bono ngento kiekira kini inga impeachment ya Monda nga yegochi inki Monda akolire unki Monda akolire bono ineni case mburo tange tokoboli naki omuntu ogosire kwanza obonera tokubuli kwa maswali governor ugotongaina ukawacha 128 ECD classes ugotenena kabisa se president ere kwateba umungina urwale torobere rukabutuka rukarumogondo bono mutaito comment obusoku obo ntora akoro obusoku obo bolimo bwa ECD classes ntora akoro obusoku bwe chibasari ingabono we are diverting attention tokonyebeka kando tuchako kwana ngai Monda uchi Monda ngocha gocharaire sobusoku bwa Kisii County okwanikera chi okurusianga kabisa wachaka kuminyoka utaragitrianda na ndo manyeteke rukuminyoka abante bakobuga maybe omutu ogosalikire yani egenteke kya Monda nateto gukwanira no koma mwamboli but Monda yaratari ko ndandons makiri tukeli na ande impeachment yake gocha kwaera muchi esegenteke nabate Monda tari ko gandande ineni kesho omuntu tarakolega sobena ratakwanda governor Monda taragenda Monda tara kora any mistake omuntu akorete rigere chi county chinde nchiamente tuchibeza Kisii into amente tu ngitoko menteru chirito bwate ntoli gotumia omanyete nje tinkoletie sabu tinkoletie anything about finance lakini my common sense buna naso ire office ya human rep ngotebuguga donya onye gotake tomentu ebese kombi chirio bwate prove to us that you know how to use the money Kogo kora ko use the money, we add you. Wano Kisii, who are we going to convince that we know how to use the money? Omuntu manyo chaka koteba. Nganyarebe ne rogo cha kumuleka ne rogo cha kumuleka. O kumuleka otari ko kora. Omate tugoro kunkomuleka ole no manyete kumuleka when you are doing. But yoko we data which you don't deserve. Iko impeachment ya Monda MCS timanyi tuko se njena motaba na abatebiri bobe. Omate chinsa chinde kero muntara agire mono. Ekero monta lire ndagire nyinge esabu ya enko machere ko korobani style gete mwarigere iri so style yenko umeta abantu ko complain bare nga you eat a lot igari moino so you have eaten a lot paka you have forgotten your work mokolete bintu bire petty to the Senate you are embarrassing yourself onye mobugete na abatebiri bobe ganya mukole morole bune impeachment ye ko genda waste of time waste of resources and you are wasting our sweet name kale babanya chaye barosetire tali omugusii babanyona babo sagini omugusii asikire chigasi chigo chabantu bako kwa bagusi bako woneka we have reduced our name chini kwa chini